Mũnini wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto aineenea mũsyĩnĩ wa Masakũ ndambũkanĩ sya ũkomana na ene nthĩ. Mutua nĩwaweta kana ena mũĩkĩĩo Ruto nĩwe ũkũsinda ũsakũaninĩ wa matukũ 9 mweinĩ wa 8, aiweta we Mutua ethĩawa ngalĩko ĩla yĩ ũsindi mavinda onthe, ayumya wĩtano kwa mbaĩ ya Mũkamba yũngame na Ruto nũndũ nĩvo ve silikalĩ. Na ĩndĩ mwandĩki witũ wa maũvoo Daniel Mwongela aendee na kũtũmbanĩsya ngewa ĩsu, na nĩngwĩthĩwa ngĩũnengeleelya yo tũendeeyete. Tũiendeea nĩ kana nzama ya magavana COG kwĩ ũmũnthĩ nĩyamekĩĩa mboka ya mũthya magavana 21 ala manathũkũmie taamu ilĩ, ũthũkũmi woo ũivika mũthya mũthyanĩ wa mwai kana mwainĩ wa 8 ĩtina wa ũsakũani mũnene. Nthĩnĩ wa maũvoo ĩũlũ wa ũthũkũmi woo, tamo magavana ma mbee vena wĩa mũseo ũla matethetye ĩũlũ wa silikalĩ sya mũtiũko, maiweta kana thĩna mũnene nĩ ũndũ wa ũaany'a wa ilovia sya silikalĩ sya kaũnti ila maweta ta syĩthĩĩtwe kĩsiĩi nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Magavana nĩmakathĩĩa ũthũkũmi wa amwe moo 21 ala maminie term woo wa kelĩ ivilanĩ ta magavana. Maineena nthĩnĩ wa kyathĩ kĩ mwanya kũtanĩa ũthũkũmi woo, nzama ya magavana COG nĩyaweta ve na kyeni kingĩ ndũanĩ kumanwa na ũthũkũmi wa silikalĩ sya mĩtiũko. Silikalĩ syũkĩte, vai ĩndĩ mbingĩ ikethĩwa na sula imbya sya magavana eũ. Ateo, thĩna mũkũlĩ nĩ ũndũ mbesa sya kaũnti syĩthĩĩtwe iiselew'a. COG yu yenda silikalĩ ya katĩ yaalyũle mũtuo ũũ na kũanĩĩsya watho wa kĩkatiba, mbesa kũvikĩa kaũnti kwĩ tene. It is a statement, it is also a letter to actually His Excellency the President of the Republic of Kenya. We as a Council of Governors seek your intervention on this matter. We implore upon you to direct the National Treasury to disburse the remaining funds to counties forthwith. Ĩlembeta Ũkambanĩ, Gavana wa Masaku Daktari Alfred Mutua na Profesa Kivutha Kibwana wa kaũnti ya Makueni nĩmo meũmina term syoo sya kelĩ. Gavana Mutua nĩwaweta ũkya mwingĩ kaũntinĩ na kũvalana kwa ũkwati kũla kũendee kũthamaasya ene nthĩ kwa oyu kũetetwe nĩ silikalĩ ya oyu ĩla ĩtaaĩsa kwona vata wa kũkwata mbau silikalĩ sya kaũnti kwa kũinenga mbesa syoo ĩvinda ĩla yĩanĩte. Where has the money gone to? Is the country broke? Where is the money? Because it has been budgeted, there is plan, we are collecting money. So if the money has disappeared somewhere, Kenyans would like to know where the money has gone to. Because we don't think the Kenyan government is broke. Because unless this money gets to the ground, people are suffering. Prices of fuel are up. Prices of food is up. Delivering the promise of a responsive health system will require county governments to increase the investment even further, despite the limitations of the current fiscal space. This explains why some of us want to go to the Senate to make sure we reach the 35% threshold to the counties mara moja. Nake Gavana wa Makueni Profesa Kivutha Kibwana aineena na Mũtongoi TV nĩwaweta no kana kũminana na mũinũ wa mbesa sya kaũnti, we na magavana angĩ ala meũmina term syoo sya kelĩ meĩthĩwe leveni kũkitĩa kĩvĩla kya seneta, no kana mathi makaka senati mĩao na mwĩana wa silikalĩ sya mĩtiũko. Senate nĩyo ĩseũvasya mĩao ya silikalĩ sya mũtiũko, na tondũ nĩnĩsomete mĩao mũno na ngasomethya angĩ mekwĩtw'a ivĩla, na kyu nĩ kĩndũ ndonya kũseũvya mĩao mĩseo eka kwa Makueni na Ũkamba kwa Kenya yonthe. Ĩũlũ wa silikalĩ Ilovi, gavana oyu Mwandũ Anne Kananu nĩwaweta vakethĩwa vata gavana ũkĩte enengwa mawĩa onthe na kũũngamya ũthũkũmi wa mũvĩa wĩ mwanya wa NMS, no kana ovisi wa gavana ũnengwe vinya na ndaĩa. What I'm saying about NMS, they've done a very good job. You can see so many hospitals built in Nairobi, so many roads, so they've done a commendable job. But going forward, the governor should have all the functions to feel like a full governor, not quarter governor like Anne. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ Ilovi, nyanĩtawa Benjamin Mwaka. Ngwatanĩo ya Azimio One Kenya ĩtongoew'e nĩ ndongoi yoo Raila Odinga na mũnini wake Martha Karua nĩmatwaĩsya kampeini kwĩkũnĩa maleve kũmakũlya ene nthĩ ma Kakamega kũmakwata mbau ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Maineena na ene nthĩ ma Kakamega vala meatĩanĩe na atongoi kĩvathũkany'o ma ngwatanĩo ĩsu nĩmaweta kana Azimio nĩyo yĩna ũtonyi wa kũtongoesya Akenya na kũmaumya thĩnanĩ ũla me naw'o kwa oyu. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Ĩtina wa ndambũka ya Raila mĩthenya ĩtatũ kĩĩmanĩ kũthela kwĩyo, vala manakũnĩa maleve ngwatanĩo ya Azimio UKA, yu ũmũnthĩ nĩmelũka mpaka ngalĩko sya Western, ayambĩĩa ndambũka ĩngĩ kauntinĩ ya Kakamega. Raila atianĩte na gavana wa kaunti ĩsu Wycliffe Obeta Oparanya, wa Mombasa Ali Hassan Joho, mũnini wake Martha Karua, Ayub Safula, Francis Atwoli, na mũtongoi wa DAP Kenya Wafula wa Mũnyinyi, katĩ wa atongoi angĩ. Na William Ruto juzi amesema yeye ako tayari kwa uchaguzi. Nataka nimwambie, sisi watu wa Azimio tuko tayari 110%. Ikifika tarehe 9 mwezi wa 8, rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya atakuwa Raila Amolo Odinga. Kama tunataka uchumi ya region yetu ifufuliwe, lazima tupatie Raila Amolo Odinga. Nthĩnĩ wa isio kĩvathũkany'o ila mavikie kwĩkũnĩa maleve, Raila nĩwathaĩkalya kana kwambĩĩa mwaka ũũ, iwanda ila syavikie kũũngama vyũ sya sukalĩ na syĩndũ ingĩ nĩsyĩkwĩthĩwa iyambĩĩa ũthũkũma ĩngĩ. Tumesema tunaleta viwanda, viwanda ambavyo vitatumiwa kufanya kitu inaitwa value addition. Kwa mfano hapa, kuleta ile mtambo ya kusaga mahindi hapa. One county, one product. One county, one county. Yale ambayo yamekwama kama Nzoia ambayo imekuwa na shida, Mumias itaanza kufanya kazi. O ĩngĩ, Raila nĩwaweta kana malika ũtongoinĩ, kĩsomo kĩkethaa kĩ kya mana vyũ kuma nasarĩ mpaka university, vai kĩndũ mũsyai ũkethaa ndendeka kũĩva sukulu. Tumesema kuanzia mwaka ujao, kwa upande wa ujinga, watoto wote kuanzia nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu, hakuna karo tena. Kavindanĩ kau nake mũnini wa Raila, Martha Karua, nĩwaweta kana nthĩ ĩno ĩyĩenda ũtiwa mokonĩ ma andũ mena woo mwingĩ na kũteta kũte na maana, aiweta ũsu ta mũisyo mũnene na ũtonya ũlikya nthĩ ĩno vandũ vathũku. Nĩwaweta malika ũtongoinĩ, we akaĩkĩĩthya kana malĩ yonthe ya ũlũsani kana nĩyasyokethya kũla kwĩ mwene nthĩ, nĩ kenda kũtũnga maisha ma nthĩ ĩno vala matũaa ũtongoinĩ wa mũsumbĩ ũthyũmũe wĩa, mũtũtia Mwai Kibaki. Usiende kupatia mtu kura aende akapore mali yako, ukose dawa, ukose elimu, ukose ulinzi na ukose kila kitu. Kama sasa tunaelewa iko njaa. Kila mahali tunaenda wananchi wanashika tumbo, sababu gharama ya maisha imepanda. Bei ya unga imefanya nini? Tukimaliza ufisadi, Kenya itaendelea mbele. Tutaweza kupigana na haya maadui matatu ambayo yanabaki: umaskini, ugonjwa na ujinga. Joseph Kĩtheka, Vilingi wa Maũvoo. Kũngĩ nĩ kana mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto na atongoi kĩvathũkany'o ma ngwatanĩo ya Kenya Kwanza namo nĩ matwaĩsya ũteti kwĩkũnĩa maleve kũya kauntinĩ ya Nakuru, maiendeea na kũweta kana ũtongoi mũseo wĩ kwa Kenya Kwanza, vala menda ene nthĩ asu kũmakũnĩa kura ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Agnes Mulewa nũkũtũelesya. Mũnini wa mũsumbĩ William Ruto na ndongoi ingĩ kĩvathũkany'o syĩvo sya kuma kauntinĩ ya Nakuru kwĩ ũmũnthĩ nĩmevikĩte kyathĩnĩ kya mboya kya kũvoya ndongoi ila ikwĩtye ivĩla kĩvathũkany'o kĩvo kĩvĩla kya ũngavana na kĩla kĩkwĩtwe nĩ Susan Kihika. William Ruto aineena kyathĩnĩ kĩĩ nĩwakũlya ndongoi sya makanisa Kenya yonthe ikwatane na ndongoi ila ikwĩtye ivĩla kĩvathũkany'o nĩ kana kũvoya nthĩ ĩno ya Kenya. Kũu aivũthĩĩsya ndeto sya kana siasa nĩ kĩko, na vala wasya ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya Ngai kũnyuva ndongoi ila ũkwenda itongosya nthĩ ĩno. It is our commitment to work for the unity of the people of Kenya because that is the will of God. Ni mapenzi ya Mungu sisi wote kuungana na kufanya kazi pamoja. Nyinyi mnajua, mkiwa Nakuru hii, kumekuwa na attempts nyingi ya kujaribu kugawanya watu hapa Nakuru. Tunauziwa fitina, tunauziwa mambo ya uchochezi, you know, kujaribu kuturudisha Huko nyuma mahali tulitoka, tulisema haturudi nyuma tena. We are marching forward to the unity of the nation. Hatuwezi kurudi nyuma mahali siasa ilikuwa inapiganisha watu, inagawanya watu, inaleta shida, inamwaga damu. Good people of Nakuru, mimi, I want to give you my commitment. Siasa ya kupiganisha wananchi haitafanyika tena katika taifa letu la Kenya. Ĩngĩ Ruto nĩwatũla mũtĩ ndongo ila syendee na kũtwaĩĩsya ũteti wa kĩmbaĩ, wĩtĩkyo wa nthakame, kana ũteti ũũ nũvĩtĩtwe nĩ ĩvinda, na oyu nĩ ĩvinda ya kũkũna siasa sya kũmũtethya mwene nthĩ. Sasa ile Jubilee yetu ni bibi ya ODM. Na ODM ni watu ya fujo, ni watu ya kutuletea kisirani. Ndio hiyo saa hii wamesema hawataki uchaguzi. Wanataka kutupeleka tena kwa mambo ya mawe. Lakini tunawaambia safari hii hakuna mawe. Tutafanya uchaguzi ya amani. Hamuwezi kupiganisha Wakenya tena. Wajinga wameisha Kenya hii. Ama mnasemaje, watu wa Mbaruku? Ngwatanĩo ĩno ya Kenya Kwanza o ĩngĩ nĩyavũthĩĩsya ũtongoi wa Raila Odinga, aiweta kana kuma alika silikalĩnĩ, anjenda sya silikalĩ syĩthĩĩtwe site na mũsingi mwaĩlu, na yu nĩ ĩvuso ya ngwatanĩo ya Kenya Kwanza kwoseleela ũtongoi nĩ kana kũtũngĩĩa visa wa nthĩ ĩno kwa kũtheesya mathooa ma syĩndũ wĩvo lĩu na mbolea ĩla ĩtũmĩawa nĩ aĩmi. Si wakati Uhuru Kenyatta alikuwa mwanaume wa kusimama na yeye, nilisimama na yeye? Ni kweli ama si kweli? Mimi namuuliza kwa heshima rafiki yangu rais, tafadhali bwana, wewe wakati ulikuwa unanihitaji, nilikuwa na wewe. Nilikufanyia campaign, nilikusupport. Sasa wewe haushindani na mimi. Si uache tu mimi nishindane na huyu mtu ya kitendawili. Sasa tunapingana nini? Ama ni aje? Sijui kama tunaelewana. Kwani mimi nashindana na Uhuru Kenyatta? Si Uhuru Kenyatta tumemalizia yeye term mbili? Ama ni aje? Sasa tunamkuuliza rafiki yangu rais kwa unyenyekevu, please. Wewe wacha mimi nipambane na kitendawili. Huyu nitamnyorosha asubuhi na mapema. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo nĩtawa Agnes wa Mũlewa. O kavindanĩ kau, kambi ilĩ nene sya kĩũteti va Kenya, Azimio One Kenya na Kenya Kwanza, syĩ na mũũngamo kĩvathũkany'o ĩũlũ wa rijista ĩla yaĩle ũtũmĩka nĩ nzama ya ũsakũani na mĩvaka ya IEBC ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Amwe ma ateti ala me ungu wa mwavuli wa Azimio Oka nĩ makwata mbau mũũngamo wa mũnene woo Raila Odinga wa nzama ya IEBC kũtũmĩa rijista ya mũtandao kana electronic register, vala na vamwe na ĩla rijista yatũmĩkaa tene kana manual. Maineena matongoew'e nĩ ndongoi ya amwaitũ kauntinĩ ya Makueni, Mwandu Rose Museo, ateti aa nĩmoonany'a nzika syoo na ĩtambya ya ngwatanĩo ya Kenya Kwanza kũkwata mbau ĩtambya ya nzama ya ũsakũani ya IEBC ya kũtũmĩa rijista ya mũtandao yĩ yoka kana biometric. Kennedy Mũlinge nũkũtũelesya. Ĩtambya ya nzama ya ũsakũani na mĩvaka ya IEBC kũweta ta ĩkwĩthĩwa yĩitũmĩa register ya mũtandao ya akũni ma kula yĩ yoka kana electronic register nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene ũkĩte, no yĩendee na kũkĩlya mĩũngamo kĩvathũkany'o kambinĩ ilĩ nene sya kĩũteti vaa Kenya. Mbaitũ mũya aseo. Vala mũtongoi wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza, William Ruto, ayoneka kũkwata mbau ĩtambya yĩĩ, ateti ma kambi ya Azimio Oka namo maendeea na kwina mwalĩ wa mũtongoi woo Raila Odinga wa kũleana nayo maiweta nzama ya ũsakũani na mĩvaka ya IEBC ta yaĩle kũtũmĩa register ĩĩ ya mũtandao vamwe na ĩla yatũmĩkaa tene ya mathangũ matumbĩthĩtwe masyĩtwa ma akũni ma kula kana manual register. Mapenzi ya Wakenya ni kwamba watumie elektroniki na pia watumie manual katika upigaji wa kura. System zote zitumike ili Mkenya atosheke na matokeo ya uraisi, matokeo ya ubunge, ya useneta, matokeo yote ya kura, Mkenya akaweze kutosheka. Vala ndongoi ya mwaitũ kauntinĩ ya Makueni, Mwandu Rose Museo, e wa mbee kwina mwalĩ ũũ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla ĩkomanĩte na mwaitũ kĩsionĩ kya Kavete, Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa syũa kauntinĩ ĩĩ ya Makueni. Mũkiti wa mbunge kĩlio mbungenĩ kĩu ungu wa kyama kya Maendeleo Chap Chap Mwengi Mutuse, na ũla watangaasie wandanĩ kũkwata mbau Raila Odinga, nake wenda nzama ĩĩ ya IEBC kwĩkĩthĩsya ene nthĩ ũsakũani wa w'o na wa aki. Chebukati, for the sake of the fairness, for the sake of accountability in this election, Please deploy a manual voter register in every polling station. Wewe umeandikwa kazi na Wakenya, si ati wewe ndio unatuambia vile unataka kufanya. Wakenya wenyewe ndio wanaamua vile wanataka kufanya. You are a servant of these people. Stop lecturing us. Give us both electronic and manual voter register in each polling station. Vala ateti ma kambi ĩĩ ya Azimio oka mayonany'a nzika syoo na ĩtambya ya ngwatanĩo ya Kenya Kwanza ya kũkwata mbau nzama ya IEBC kũtũmĩa register ya kĩmĩtandao kana electronic register nthĩnĩ wa ũsakũani ũkĩte yo yoka. Ateti aa maweta nzama ĩĩ ya IEBC kũema kwĩthĩwa na ũmĩlu ta kũtonya kũsukumĩa ithokoo ta ila syakũsiw'e ĩtina wa ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2007, mwaka wa 2008. Sisi ndio wenye katiba. Sisi kama wananchi ndio wenye Kenya. Kwa hivyo, Chebukati, fanya vile Wakenya wanataka. Kuna mahali kwingi katika nchi ya Kenya ambapo hakuna mtandao. Na tunajua vile vile kwamba mtandao saa zingine unaweza kutofanya kazi. Tunajua kwamba njama ya kufanya na njia ya elektroniki ndio inatumika sana katika wizi wa kura. Kwa hivyo tunaunga mkono Mheshimiwa Raila Odinga na kusema kwamba in all the polling stations in the Republic of Kenya, on August 9th, even as we use the KIEMS kit, we must also have a manual voter register as a backup. Ken Mulinge, Mũtongoi TV, Kibwezi, Makueni. Na ĩndĩ ngewa ĩsu ya Kennedy Mulinge yĩtũnenga ĩvuso. Twambe kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini, ndũkathi vaasa, tũsyokethetye. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe. Ena kwake. Atikoke. Atikoke. Bishop Lazarus Musyoka wa kanisa wa ATG Masakũ nũkũũthokya nthĩnĩ wa kyathĩ kĩnene kya kũnewa kĩanda kya kũtw'ĩka mũsyaĩĩsya wa kanisa. Nĩ kyathĩ kĩla kĩkethĩwa kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium, mũsyĩnĩ wa Masakũ, matukũ 9 mweinĩ wa 7 mwakanĩ 2022, Wathanthatũ ũũ twathi. Nĩ ũthaithi ũla ũkatongoew'a nĩ mũthũkũmi wa Ngai, Apostle Musili, na mũtavany'a ũla ũkakwĩthya na ũvoo mũtheu nĩ Bishop Jonah Obonyo wa kanisa wa Cathedral of Praise International. O nthĩnĩ wa kyathĩ kĩu, athũkũmi angĩ 10 nĩmaketĩkĩw'a mauta na kũtw'ĩka ma reverend na mapasta angĩ atatũ. Kyathĩ kĩu ũkaetewa ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa kameme kaku ka mavisa ka Mũtongoi TV kwambĩĩa saa 7:30 sya ĩa wĩoo. Inyw'onthe mwĩ athokye. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a maũũ kĩvathũkany'o na ndwaaĩsomanya nĩ va ũkatethekea? Ithyũmũa nũndũ ũsũngĩo waku nĩwavika. Mount Everest and Nutritional Clinic, ungu wa Doctor Munywa, nĩmaitaa na kũvosya maũũ asu meũkũthĩny'a. Nĩmaitaa maũũ ta mũtambũko, itau sya nda kana ulcers, kwambatwa nĩ nthakame, sukali, thĩna wa vinya wa ũũme, na angĩ maingĩ. Ĩngĩ mena machine sya kĩsasa sya kũthima nthakame yaku na kũmanya kĩla ũwaĩte. Mena maovisi isionĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩ vo Kibwezi, Matuu, Mwingi, Wote, Emali, Tala, Mũtomo na Meru. Ĩngĩ nĩmo mathokea ovisinĩ woo ũla wĩ Masakũ kũthengeanĩa na Titot Hotel, ũtee wa kĩwanza kya Mulu Mutisya Garden, Superstar Building, na ĩngĩ ngalĩko sya Ilovi Lois Plaza, lelũnĩ wa Letema Road, kũlianĩlya na Maximum Miracle. Maovisi aa methaa mavingũĩtwe kĩla mũthenya. O ĩngĩ no makũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0724665329 kana 0733282849, kana ũmatũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email-inĩ yoo, ĩla nĩ info@mounteverestcures.com. Nĩ mũvea mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũendeea kwĩthĩwa naitũ, na ĩndĩ maũvoo ala meũtũvikĩa kwa oyu mesanĩ yitũ ya vilingi wa maũvoo nĩ kana andũ 20 nĩ matiwa nĩ thayũ kumana na mbanga ya lelũ ĩla yeethĩwa katĩ wa matatũ ya ũkua andũ na ĩloli, na ĩla yeethĩwa kĩsionĩ kya Taru na Samburu nĩ lelũnĩ wa kuma Mombasa kũthi Ilovi. Andũ 20 nĩ matiwa nĩ thayũ kumana na mbanga ya lelũ ĩla yakonia matatũ ĩmwe na ĩloli, na nĩ kĩsionĩ kya Taru nĩ Kwale, ngalĩko isu sya Samburu, na nĩ lelũnĩ wa Mombasa kũthi mũsyĩnĩ wa Ilovi. Na ĩndĩ nĩtũkũnengelelya maũvoo asu o tondũ meĩthĩwa maitũvikĩa mesanĩ yitũ ya vilingi wa maũvoo. Tũiendeea nĩ kana kamishona kaunti sya kĩsũanĩ John Elung'ata nĩwenda maovisa ma ũsesei kauntinĩ sya kĩsũanĩ kwĩthĩwa me metho kavindanĩ ka ũnyuvani mũnene ũthengeeye, nĩ kana kwĩthĩwe na mũuo na kũkitana na syĩko ila itonya kũete ũvungũlu wa mũuo kavindanĩ ka ũnyuvani ũũ woka. Kavindanĩ kala kamishona ũũ watwaĩĩsya ĩkomano yĩ mwanya ya kũneenanĩsya maũndũ ma mũuo, ma kwaĩlya mũuo ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte. Angelina Muse nũkũtũelesya. Tialĩte mĩthenya 31 kũlika ũnyuvaninĩ mũnene, ve na vata wa maovisaa ma ũsesei kauntinĩ sya kĩsũanĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmaũkitana na syĩko sya ũng'endilĩ, kwaĩlya ũsesei na kũmina syĩko ila itonya kũete ũvungũlu wa mũuo kavindanĩ ka ũsakũani. Ũũ nĩ ũneeni wa kamishona wa kaunti sya kĩsũanĩ John Elung'ata aimenda maovisaa ma ũsesei kwĩthĩwa me metho. We must create an environment that enables us to fully support the IEBC. Not directly, but create an environment where IEBC can operate without hindrance. Should there be a road that we know is impassable, we mark it and make it passable. Should there be a challenge of security, we ensure that we deploy accordingly. Should there be activities that you know hinder normal life, we ensure that those activities are completely eliminated. Aineenea vaa Mombasa nthĩnĩ wa kĩkalo kĩ mwanya na maovisaa anene silikalĩnĩ kuma kauntinĩ inya sya kĩsũanĩ na ila nĩ Kwale, Kilifi, Taita Taveta na Mombasa, Elung'ata nĩwamenda mavikĩe kũthũkũma me mũamba kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ, atalii o vamwe na atandĩthya nĩmasũvĩĩka kavindanĩ ka ũnyuvani. If the coast region will not be safe for the election, what excuse will we give? Because in this room, we expect about 1,200 people. And all those are charged with just one single responsibility, to make the region safe for this election. And make it safe also for Kenyans, those who are traveling, those who are doing business, those who are here for leisure, to rest and so forth. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa kw'oko nĩ mũnini wa komanda wa maovisaa ma volisi kauntinĩ sya kĩsũanĩ Peter Njeru, vala wamenda maovisaa aa mavikĩe kwĩyova kavyũ ũkũlĩ, kũĩkĩĩthya kana akũni ma kula o vamwe na maovisaa ma IEBC nĩmasũvĩĩka kavindanĩ ka ũsakũani. It is the business of IEBC to conduct the general election, but it is our business to ensure that that conduct goes on uninterrupted by ensuring that we provide security in terms of security of the election materials, security of the voter, security of the polling stations, the security of election officials, the IEBC officials. Nĩ nthĩnĩ wa ĩkomano yĩĩ vala maovisaa aa mendeka mavikĩe kũkitana na syĩko sya kaũ wa kĩ-mĩvaĩ mbũmbanonĩ sya kĩũteti o vamwe na kũĩkĩĩthya kana amwaitũ ala makũkitĩa ivĩla kĩvathũkany'o nĩmasũvĩĩka. If the coast region will not be safe for the election, What excuse will we give? Because in this room, we expect about 1,200 people. And all those are charged with just one single responsibility, to make the region safe for this election. And make it safe also for Kenyans, those who are traveling, those who are doing business, those who are here for leisure, to rest and so forth. Maũndũ ma kũmina makundi ma ũng'endilĩ, syĩko sya atumĩa kũawa kauntinĩ ya Kilifi nĩsyawetwa ta syaĩlĩte kũkitanwa nasyo ũndũ vaĩlĩte. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ngwatanĩo ya atavany'a ma makanisa kĩvathũkany'o kuma Kitui kya ĩtheo, Kitui South Pastors Association, nĩ mathuthya ene nthĩ masakũe atongoi akĩi ma Ngai nĩ kana methĩwe matonya kũmathũkũma ũndũ vaĩlĩte. Maineena na Mũtongoi TV, ĩngĩ atavany'a aa nĩmakũlya kanisa kũendeea kũvoya nthĩ ya Kenya kwĩthĩwa na mũuo ĩvindanĩ ya ũnyuvani mũnene weteeletwe. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Maineena na andĩki ma maũvoo, atavany'a nĩmaweta kana vena vata wa kanisa kũtetheesya mwene nthĩ, vata wa kũmanya kana vena vata wa kũnyuva atongoi ala mena kĩkĩo kya Ngai, kwa kĩla maweta kana ũtongoi wĩna kĩkĩo kya Ngai ũkatetheesya vanene kũsukumĩa maendeeo isionĩ mbingĩ sya ndũanĩ na kũkĩlya ũkwati wa nthĩ ĩĩ. Reverend Titus Chemben wa kanisa wa Victory House International aweta wĩ ĩtina wa kĩkalo, vala aweta kana ũtongoi wa kanisa nĩwaĩle kũvoyea selekalĩ. Tũmbanĩte mboya, tũmbanĩte mboya na mapasta ma Kitui South. Tũkĩvoya nũndũ wa Kenya, tũivoya nũndũ wa ũtongoi wa Kenya, na kĩla tũkwenda kũ-advise andũ maitũ, kana kĩla tũkwenda kũtavya andũ maitũ nĩ kana ĩvinda yĩĩ ya ũsakũani, nĩtũkwenda kũthuthya andũ maitũ masakũe andũ ala mamũkĩaa Ngai, andũ ala makĩaa Ngai na matonya kũsũvĩa ndiwa, iveti ndiwa, syana ndiwa, malĩ yasyo, na matatonya kwĩka andũ naĩ. Ĩngĩ nĩwathingĩlĩla ĩvinda yĩĩ ya ũteti, tiyo ateti maĩle kũtũmĩa mũika kũlua nduuthĩ kana kũvalany'a mbũmbano sya avĩngani moo, ĩndĩ nĩmaĩle kũmantha nzĩa sya ũndũ makũkĩlya kwĩkĩa mũika vinya ĩvindanĩ ngalama sya mĩkalĩle syendee na kwambata. Ala ma makanisa ala tũtongoesye methĩe nĩmaleana na kĩla maũndũ monthe ma kũlua nduuthĩ kana ma kũete kaũ, syĩndũ sya kũkongakongany'a andũ. Na tũineena na atongoi maitũ ala makwĩtye ivĩla sya siasa, meka ũtũmĩa syana sitũ naĩ, kũnenge syana sitũ syĩndũ nthũku, na kũitũma na kũsyĩva mbesa syĩsikeke maũndũ mathũku. Maũndũ asu nĩtwamalea nzamanĩ ya mavasta ma Kitui South. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ mũnini wa bishop wa makanisa ma AIC vaa Kitui, vala waweta kana vena vata wa kũthingĩlĩla mũuo ĩvindanĩ yĩĩ ya ũteti, vala wakũlya atongoi ma makanisa kũũngama mwanyanĩ na kũtetheesya ene nthĩ kũnyuva atongoi ala matonya kũtwaa isio na mbee. Nĩtwĩsĩ Mbivilia yasya, ĩla mũlũngalu asumbĩka nĩkwĩthĩwa na mũuo, na ĩla ũla ũte mũlũngalu asumbĩka nĩkwĩthĩwa na kĩĩo. Na kwa kĩtumi kyu, ta athũkũmi ma Ngai, tũikwenda kwĩthĩwa na kĩĩo kwa kũnyuva atongoi mataĩle na mate na kĩkĩo kya Ngai. Ũu nĩtũũkũlya andũ maitũ ĩvinda yĩĩ kũendee siasa, methĩwe makĩĩtya kula na nzĩa ya mũuo. Ĩngĩ nĩwamenda ateti kwĩvetanga na kũtũmĩa amũika naĩ, ĩndĩ methĩwe me na ũndũ wa kuna amũika, ĩndĩ ti kũmaasya mayenda kwĩyosea maũndũ ma ũtongoi. Ndĩlivota vilingi wa maũvoo kuma Kitui kya ĩtheo vaa kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ngavana wa kaunti ya Masaku, Doctor Alfred Mutua, kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwathingĩlĩla kana ndongoi ya Wiper, Kalonzo Musyoka, ndethĩawa na mũũngamo na nĩwe ũtumĩte mbaĩ ya Mũkamba ĩvũthw'a vaa Kenya. Aiweta anasyokie Azimio weka nũndũ Akamba aingĩ memũkwata mbau mũkitĩ wa ũsumbĩ na kyama kya UDA. Mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto aineenea mũsyĩnĩ wa Masaku ndambũkanĩ sya ũkomana na ene nthĩ, Mutua nĩwaweta kana ena mũĩkĩĩo Ruto nĩwe ũkũsinda ũsakũani wa matukũ 9 mwainĩ wa 8. Aiweta we Mutua ethĩawa ngalĩkonĩ ĩla yĩ ũsindi mavinda onthe, ayumya wĩtano kwa mbaĩ ya Mũkamba yĩũngame na Ruto nũndũ nĩvo ve silikalĩ. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Ngavana wa Masaku, Doctor Alfred Mutua, ndaneena kavindanĩ kala evikĩte vaa katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masaku kũneena na ene nthĩ na kũta sela sya Kenya Kwanza. nĩwamũtũla mũtĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka. Ndaelesya kana kũkosa mũũngamo kwake nĩkũtumĩte mbaĩ ya Mũkamba ndĩvũthw'a, na ĩngĩ kũia Akamba mũisyonĩ wa kũema kwĩtha silikalĩnĩ ĩla ĩkũseũvw'a ĩtina wa ũsakũani mũnene. Makwa akwata Western, yetha onthe nĩ block ta Western. Yu mũnthĩ tũũngye vaa, mbaĩ ya Mũkamba mwĩ atũndũ mwĩoĩ, ĩkai masavu. Ruto ena Mount Kenya, ena Central, ena Rift Valley, ena Akavi, o ala Kibaki waĩ namo, o ala Uhuru ũnaĩ namo. Ngalĩ ĩno ĩngĩ ya Raila atiwa na Luo Nyanza, Mudavadi, Western na Wetangula nĩmakilile mooka na Ruto, mooka kwa Ruto. At the very minimum, mekua nusu yooka ngalĩ ĩmwe, isu ikula syoneka. Yu ĩmwe mũndũ ũũ nũwaisye minus Luhya, minus Coast, minus Akamba, minus Akisii akũnaa block yu Kisii 50, 50, 50. Esindanga ata ĩndĩ? Ĩngĩ Mutua ndaelesya kana mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga na ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ tũte na vinya wa kwoseleela kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ. Ĩtina wa kwĩtha aatĩĩi aingĩ moo mathamĩĩe nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩno ya Kenya Kwanza, ĩtina wa aatĩĩi aingĩ moo kwĩtha mathamĩĩe nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza. Yu Mũkamba avũthĩtw'e kĩla vandũ. Nĩnaĩ kũya Kakamega nakomana na kĩveti kĩngĩ twa Mwĩkali. Yu Mũkamba wamwĩe Mũsyoka, wamwĩe Mwĩkali asya ĩkondi vĩtũu. Nũndũ wamanyĩka nĩ Mũkamba ĩkĩtothekewa na ala andũ angĩ. Ĩyo Mũkamba nĩ mũsimamo. Vaa Ilovi syana sitũ syũnewa promotion. Eĩtu maitũ mayũnewa promotion. Nũndũ meo Mũkamba ndanewa wĩa, nũndũ nde mũsimamo. Ĩtũmũthiwe ta mbaĩ. It's very serious. Si siasa, ni very serious. Tithela tene. Kũu tiasya ĩ, Kalonzo vaa wendie Azimio asyoka ĩ, mbaĩ ya Mũkamba ĩmwĩwe aendie e weka. Nũndũ ithyĩ tienda ĩ, kũthi vala Mũkamba ũkũkwata kĩndũ. Mutua ĩngĩ nĩwongela kũthuthya ene mamũsakũe Doctor William Ruto nĩ kenda kwoseleela ũsumbĩ wa nthĩ ĩno. Ndathana ethĩwa Doctor William Ruto akwoseleela kĩvĩla kya ũsumbĩ, akailya maũndũ ma ũkwati na kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle ĩla yĩendee na kwambata, kũikya na kũituka. Mwĩkũnĩa Raila nĩ Uhuru mũkũnĩa aendee. Na yu nĩmũkwona ũndũ uchumi ũendee. Uhuru aneeie Matiang'i ndũketye kĩvĩla, eea Munya ndũketye kĩvĩla, Wamalwa ndũketye kĩvĩla, amea Sisi Kalairioki ndũketye kĩvĩla, nũndũ inyw'onthe mũketha silikalĩnĩ ya Azimio. Kũmaanisha kana ĩ, vai kĩndũ kĩũbadilika Kenya ĩ, tĩendeea na silikalĩ ĩsu ya Uhuru Muigai Kenyatta. Eka nĩmũkũlye ĩ, chakula imepanda haijapanda? Mafuta yamepanda hayajapanda? Shida imepanda haijapanda? Ivandie nĩ ya Mũkamba ĩ. We, embo Mũkamba ĩsilye. Kula nĩ yaku. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masaku. Ekali na atũmĩi ma lelũ wa Nzaai kũu Karura, ũla wĩ wodinĩ ya Kĩomo Kyethani Mwingi ya ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa ũseũvya wa lelũ ũũ wa kĩlomita 15 kũthela. Lelũ ũũ wavingũwa ũmũnthĩ nĩ mũyũmbe wa kĩsio kĩĩ kya Sunguna Ngũsya na wĩkwatiw'a kwaĩlya maũndũ ma ũkui na ũtandĩthya kĩsionĩ kĩu. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Ekali ma wodi ya Kĩomo Kyethani kĩlĩ ũmbungenĩ kya Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua na ala matũmĩaa lelũ wa kuma Nzaai kũthi Karura mena kĩndũ kya kũtanĩa ĩtina wa mũyũmbe wa kĩsio kĩĩ Charles Ngũsya Ngũna kũvingũa kwambĩlĩĩlwa kwa kũseũvw'a kwa lelũ ũũ. Kwĩanana na ene nthĩ aa na ala maneena na kameme kaa ka mavisa ka Mũtongoi kavindanĩ kala keĩtambũkĩte lelũnĩ ũũ wa kĩlomita 15, ũkui nũũthi kwaĩlw'a kĩsionĩ kĩĩ. Nyie kwa masyĩtwa nĩtawa Peter Kĩthomi wa Mũsyoki, na nĩ mũkaathi wa vaa Nzaai na nĩvo mũsyĩ kwakwa. Lelũ ũno wambĩĩwa nĩ CNN kuma Nzaai mpaka Kakongo kana mpaka Karura. Lelũ ũsu nũtũtethya mũno nũndũ nĩtũnathyũlũlũkasya na andũ ma mbonda mbonda lelũ mũasa mũno na tũkũĩva mbesa mbingĩ, lakini kũkrusi vaa katĩkatĩ tũingĩte wũsĩ ũũ wa Ĩtong'olanĩ na tũkũinga wa Mwĩtoanga mbũsĩ ila syĩkwĩkĩwa drift vau, nĩtũkwĩthĩa twavika kwa mĩtũkĩ na ũkwĩthi tũkũĩva mbesa nini. Vau twĩthĩa twatetheka o na andũ ma kũthi ndũnyũ ya Kakongo na Karura. Bernard Mũĩmi, na ũla nĩ mũtoi wa mota sya bodaboda, nĩwasya kana atandĩthya aa nĩmanaĩ na ĩvinda yũmũ lelũ ũũ ũtaseũvĩtw'e na mũno ĩvinda ya mbuanĩ. Ithyĩ lelũ wambĩwa nĩ CNN ũmũnthĩ, Ũkwĩtha ũtethyo mũnene kwitũ nũndũ ana mbondambonda nĩtũnathĩnĩkaa mũno kuma Nzaĩkũ twĩtha twatetheka vau. Nĩtũnakũnaa lelũ mũasa mũno kũthi Kakongo. Twana mbondambonda nĩtũnonaa thĩna mũnene mũno nũndũ ũnakuaa customer ũkwambatĩla site ya Ĩtong'olanĩ kenda ũkaavika Kakongo. Na nĩtũkwĩtha oyu twĩ na mawalyũku nũndũ tũkethaa tũkelela vano ona kũua. Nĩtũkwĩtha twĩsĩ nesa valĩva kwĩkĩwa kakyalũ ka nzĩ tũkaingaa nesa. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma Nzaĩkũ Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Nthĩnĩ wa mũtongoi mathaũnĩ nĩ kana kambuni wa mĩkũmũkanĩlye wa Safaricom nĩ watangaasa kũnengane kĩmanza kya silingi milioni 3 kũkwata mbau masindano ma rallycross ala makethĩwa mũthyanĩ wa kyumwa kĩĩ mũsyĩnĩ wa Masaku. CEO wa kambuni ũũ Peter Ndegwa aitangaasa kũkwata mbau mathaũ aa nĩ waumbũla kana Safaricom kwĩsĩla M-Pesa Foundation nĩyĩthĩĩtwe ĩikwata mbau mathaũ kauta na kana kambuni ũũ wĩna ũtanu kwĩthĩwa katĩkatĩ wa savalĩ ya athaũki aa. Our intention is to, we are holding a rallycross motorsport festival in Machakos at the People's Park this weekend, the 9th, 10th of July. It's all about family fun. There'll be vendors, music, food, drinks, and then the main thing is the introducing rallycross into Kenya. Rallycross is sort of side-by-side circuit racing, half gravel, half tarmac, and yeah, we really look forward to it. It's like Formula One on steroids, rally cars racing side by side against each other. We've been in rally for a long time as a Safaricom, and just recently at the WRC, we sponsored the FIA Juniors, and it was fantastic to see one of our drivers, Maxine Wahome, win in her class. And you know, this has been a continuous journey of wanting to see, you know, a Kenyan young driver eventually be on the WRC stage. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kwendana nakwa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Sharon Ndinda atwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Yu nĩũtia mokonĩ ma kĩlungu kya Rafiki Herbal Clinic, na ĩndĩ nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga. Nĩthongesya kĩthĩ mwendonĩ wa saa 3:30 ngũmanyĩthye maũvoo angĩ. Kwa oyu, tiwa nesa.